zoli avèk ta rob konmsa. Hein ? T'es jolie. C'est son petit frère qui va être baptisé, là ? Le petit frère ? Hein ? Comment il appelle ? Erwan ? Kenan. Et comment ? Kenan. Kenan, pourquoi on m'a dit Erwan, moi ? Ah bon, d'accord, alors. Et il s'enlève ses cheveux ? Il s'enlève ses cheveux. Ou vien arivé, ouais ? Bien sûr, vien arivé, moin la. É ou sa tir foto ? Ben, sa tir foto. Ah. Lé bon ? Oui. Tir foto. Lé bon. Lé bon. É souri alor. Souri bien. Souri bien. Ou komans la, non ? Non, sa komans la. La, kosa i tann fé, la ? La prièr. Prièr ? Ouais. Om Asikalpana Swamiye Namaha. Om Asikalpana Swamiye Namaha. Om Bhoudan Sangi Bhoudan Ye Namaha. Om Adaniye Namaha. Om Ayayan Guruve Pacharya Gunpatti Mukodi Deva Dideveganam Satte Deva Sekimunavai Kanabadiye Kapu. Om Shive Sachi. Om Shive Sachi. Om Nara Shive Sachi. Om, koman i apèl momon la ? Kenan. Om Kenan. Om Kenalaye Namaha, Om Pushe Muniye Namaha, Sada Muniye Namaha, Kalaye Namaha, Om Nana Vide Puspani, Samarpayami, Samarpayami. Om Sambrani Dipam Samarpayami, Samarpayami. Om Karputtanire Samarpayami. Om Tambalo Dipam Samarpayami. Om Tambalo Dipam Samarpayami, Om Vibhuti Om Samarpayami, Kunkumani Samarpayami, Ati Om Samarpayami, Panil Samarpayami. Om. என்னப்பா, கற்பகமே முன்னடவாய், வேலவர்க்கு முன் பிறந்த என்னப்பா விநாயகரே முன்னடவாய், வெப்படியேர் பிள்ளையாரே என்னப்பா விக்கினரே முன்னடவாய், பேழை வயிற்றோனே என்னப்பா பெருச்சாளி வாகனரே, காரணமல் மருகா என்னப்பா கற்பகமே மெய்ப்பொருளே, சீரான நல் மருகா என்னப்பா செல்வ கணபதியே, ஒற்றை கொம்போனே என்னப்பா உமையாள் திருமகனே, கற்றை சடையணிந்த என்னப்பா கங்காதரன் மகனே, விட்டேக்கு விநாயகனே என்னப்பா வெண்ணெய் உண்டோள் மருகா, மத்த கரிமுகவா என்னப்பா மாயோன் மருகோனே, ஐந்து கரத்தோனே என்னப்பா யானை முகத்தோனே, தந்திவத வரணனே என்னப்பா தற்பரனே முன்னடவாய், நெஞ்சிற் குடியிருந்து என்னப்பா நீ எனக்கு முன்னடவாய், பஞ்சஞ்சு மெல்லடியாள் என்னப்பா பார்வதியாள் புத்திரனே, வேழ முகத்தோனே என்னப்பா விநாயகரே முன்னடவாய், சடைப்புனே சங்கரனார் என்னப்பா சற்பு La, sé tir son shové la ? La, sé tiré laba. La, sa tiré la. Ah bon ? La fine fé la sérémoni, sé tiré. Louis. Voilà. Pa lésé, pa lésé, sé bon. Ah, mé sé sa lo boulot, la. Pa mon la tèt. Bin, pou tir shové. Ah. Sa, sé in tradision, sa, i tir shové marmay la ? Sé in tradision, oui. In tradision ? Sé in tradision, kan lo shové lé marié, na sadé dedan. Ah. Sé in tradision pou... Néna kosa ou di amoin dedan ? Néna sadé. Sadé ? I apèl sa sadé ? Bin. Ah bon ? Ah. Mé sa, lo shové kan lé marié, imazine Bondié, ouais, i tir lo shové. Ah. Imazine. Pou li ariv la prospérité, ah bon ? Pou li avansé. Ah, dakor. Sé in pé konm in batèm ? Sé in pé konm in batèm. Ah bon, alor. Hein ? É dan la réjion tamoul, tout lo moun i pas par la ? Non, pa tout lo moun. Mé néna dé zan, lo shové i may pa. Hein. É pa oblizé tiré. Ouais, ouais. É solman, tamoul, mèm i may pa, oblizé tiré mèm. Ah bon ? Oui. Ah, hein. Mé plipar marmay, konm la, kan i lé, shové i may mèm. May mèm. Ouais. Mé néna in pé domoun, hein, anfin, domoun i koz, hein. I di néna in pé domoun la, hein, si shové i may, sé parske li lé pa inpi. Ah, mantèr. Mantèr, sa ? Mantèr. Hein. Sa, mantèr. Sa, i may d'orizine, sa. I may d'orizine ? D'orizine. Mé si i mèt pingn dedan. Parske la, dèk i komans a mayé la, hein, dèk ou trouv in ti morso mayé, mèt pi pingn dedan. Mèt pi pingn. Mé normal ki li may, non ? Non. Non, i may mèm alor. Non, i may mèm. Ah bon ? Sé son dèstin, i fo pa mayé. É koman sa se fé, néna in pé i may, néna in pé i may pa ? Bin, sat i may pa, néna moin dèstin ke sat i may ? Non, lé prèsk parèy. Hein. Mé solman, lé sèl parèy, Bondié, Kali, Mali, hein. Hein. Shakinn son bon. Shakinn. Ouais. Dakor, alor. Hein, hein. É la, kan ou la komans, la, in instan la, hein, ou la komans avèk Ganesh ? Fo toultan pas par Ganesh. Toultan pas par Ganesh ? Oui. Hein. Voilà. Fo pas toultan par Ganesh. Ganesh, la, i rouvèr lo shomin pou alé. Ah bon, dakor, alor. Hein, hein. É apré, kan ou fini avèk Ganesh, ou pas dan in ot shapèl, la, koté ? Shapèl Kali. Sa, Kali, alor. Sa, Kali, solman na Kali, Malimin, Malivirin, Mini. Oui. Tout dedan. Tout lé dedan, alor ? Tout dedan. Hein, hein. Voilà. É la, ou mèt ali, lo marmay dan la min banna. Mi mèt ali dan la min de Pousémouni. Ouais, ouais. Pou shové i may Pousémouni. Ah bon ? Oblizé pas par la. Dakor. É la, normalman, kan la fine anlèv son shové la, é shové i may pi apré la ? I may pi. I may pi apré ? I may pi. Hein, hein. Dakor, alor. Hein, hein. Lé bon, alor. Sa, moin la pou dir. Lé bon, mèrsi. Oui. Ah, moin, dimansh 7, oblizé zafèr, hein. Moin la apèl bébé marmay la. I bouz pa ditou, li, hein ? Ah, i bouz pa ditou, li. Hein. I rosanm lo papa. Ah bon ? Ah, lo papa, i bouz in ti pé, non ? Kan té pti. Lo papa, sé i bouz, mèm si bon. Bin. Parske li la, zanfan. Mé i zèn pa ke li la été batizé a légliz épi li la rebatizé tamoul, la ? Ah, mé nou, nou osi, nou batizé légliz, batizé tamoul. Ah bon ? Ah, hein ? Oui. Mé légliz avèk tamoul, lé mèm, koman ? Lé mèm zafèr, an se moman, i di, lo non i sanz. Ah. Mé lo Dié i rès lo mèm Dié. Lo Dié i rès lo mèm Dié. Parske konm di banna, néna in sèl, mé sété Bondié la. Ah. Lo shomin pou alé lé diféran. Bin, shomin pou alé lé diféran. Ah bon, dakor. Sé tout mèm shomin. Bin, ali néna in dat de shomin, sété, oui, hein. Bin, néna in ot. Hein, in shomin krétien, pi in shomin tamoul, alor. Lo problèm, voir si i suiv apré. Hein. Mé néna rienk a La Rényon mèm i trouv in afèr konmsa, non ? Spésifisité, i apèl sa, non ? Ah, an Inde, i trouv sa, non ? An Inde osi, néna dé jan lé krétien an mèm tan lé tamoul. Nou zamé alé. Hein ? Nou zamé alé, mé sa se pé. Sa se pé, alor. Dakor, alor. Bon, bin, apré, li va shoizi li mèm kèl shomin li vé alé, alor. Kèl voi li vé suiv apré. Ah, sé li ki désid. Krétien, katolik, mizilman. Hein ? Ou la trouv in sha. É ou la batizé osi tamoul ? Ah, osi kan té pti, té shové ? Oui. Oui ? Non. Non ? Sa mi domann papa alor. Kan té pti, té shové osi ? Non, li la pa tir son shové, li. Son shové té pa mayé, li. Son shové té pa mayé ? Non. Hein. Rienk mon garson mèm shové la mayé. Hein, mé akoz shové la mayé ? Parske la pa pingn ali. Ah, pa pingn lo shové. Non, la té pingn bien, mé sa lo relizion mèm, amoin, sé konm mi té pti, mon shové la mayé isi. Ah bon, alor ? Bin, lé sien isi, bin, li la suiv son papa, laba suiv son momon, ali la suiv son papa. Ah bon, dakor. Ouais. Mé la, ou la fé batèm katolik dèrnièrman. Oui. Hein ? É la, ou la fé in batèm tamoul. Tamoul. Sétadir ke ou donn ali lé dé, la. La, lé dé, hein. Apré, li shoizi. Normalman, li sera konm son papa, li sera dan lo relizion tamoul. É si li désid d'èt krétien apré ? Ah, bin, sé son shoi, hein. Sé son shoi apré. Shakinn son shoi. Mé aou, dopi tan pti, ou la donn ali shakinn son momon krétien, bin, aou tamoul, donk la batiz ali in kou krétien, in kou tamoul. In kou tamoul, in kou krétien. Mé La Rényon, néna bonpé moun i fé konmsa. Ah, na bonpé. Hein. Mé bon, alor. Bin. É néna in pé kan fine gran, i sava la mès samdi, pi i sava la shapèl dimansh. Ah si, néna osi, lé konmsa. Oui, néna osi. Hein, i zèn pa. Non. Hein, di moman ke lé bien dan la tèt, hein. Donk, moman lé bien. É pi, konm dizé banna talèr la, néna in sèl Dié, non ? Néna in sèl Dié. Voilà, hein. Néna bonpé shomin solman pou alé. Ah oui. Hein, lé bon, alor. Ok. Ok, alor. Mizik fransé, la. Fransé. Ouais, non. Non, ma fèt sa mèt dolo la. La fini la, non ? Eh bin, zoignon, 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 pa tronpé. Alé, plis bien zoignon, li la sa bien. Alor, ah, osi, konmsa, i fé sérémoni ? Ah oui, bin, shé mon bopèr, oui. Hein. Mé ou la touzour été dedan oubien ou la ariv otan dedan konmsa ? Touzour été dedan. Dopi tan pti ? Oui. Donk, tout zafèr i fé konmsa isi, ou koné alor ? A pé pré, in pé. A pé pré ? Hein. Oui. Dakor. É di amoin, ah, osi, kan té pti, out shové la mayé ? Oui. É la tir out shové osi ? Osi. É ou la tir troi foi, pa la di, hein ? Non. Hein ? É koman ou pans, ou di konmsa ke si i tir pa, hein, i fé kékshoz oubien i fo absoliman ? Fo absoliman tiré. Fo absoliman ? Kan lé mayé, oui. Kan lé mayé ? Mé si i pègn pa, i may sa, non ? Bin oui, fo pègn shové toultan. Mé i paré ke dèk la komans a mayé, fo arèt pègné, non ? Osi, oui. Hein ? Ouais. Donk sé pétèt pou sa ke i may alor, non ? Je sais pas. Ah bon ? Bon, bin, bon, bin, mèrsi bien alor. De rien. Merci à vous. Mé bon, fine shanzé tout alor. Ah oui, sé la, sé le pantalon. Manièr, té ni ali ? Non, atann, manièr, manièr, manièr. In pé long. Ou bril pa sa ? Sa pou, sa parèy kan ou raz é... Tonton, tonton, bin, sé kan Florentia i vien. Hein ? Sé kan Florentia i vien. Talèr. Talèr ? Bin. Florentia osi la fé sa. Non. Florentia. Pa bouzé. Té la, ou sa lé roz la, dèrièr la. Sé pa normal. Sa, ti bouton sa. Panik. Florentia osi, kan té pti la fé. Florentia osi la fé sa. Koman Florentia la fé ? Florentia. Non, sé ke laba, nou la fé la mèm. Non, pa vréman, sé Non, non, non. Kosa i fé ? Vanessa, amèn lo sisèt. Baby, gard in ti pé, fé mouvman. Hein ? Fé ankor in foi. Apré, nou fé ankor in foi. Atann, la. Voilà. Sa bien, apré, ankor in foi. Alé, bon. Apré, ankor in foi. Ankor in foi. La. Mèt an dé, mèt son kou. Ah, mèt, mèt. Voilà. I amar sa ? Non, lès konmsa. Apré, tiens, lès pa sa. Sé sa, sa. Voilà. Sé zoli garson. Ah, garson blan. Oui, la konfo, avèk. Kosa ou fé avèk marlé la ? Sa la, konm in sèk. Lo marlé la ? Bin, konm in sèk la. Marlé, bin, la, té, la, i pous, normalman. Ah bon ? Lé grin. Hein ? Koman ? Sé sa, tak lé si, bann bon fé sa. Sa maï. Bin, sa maï. Bin, ou lès sèk dabor, ou mèt in ti poin tout kaz, ou pran dési. Ou atann dé, troi zour, kan li fine sèk. Bien sèk, pou la lé grin, pou fé la, i pous, i pous pa, i pous pa, kosa ou vé fé ? Ébin, pou lané proshèn. Sa pou lané proshèn. Bin, la, pou sa fé in not marmay, la, sé in... Ouais. Tou lé zan, ou tir shové inn, donk tou lé zan, ou na flèr. Hein ? La, tiens, Marie, sé pa sa, la, Marseille. É lo toil, li lès dedan ? Lo toil, la, sé mèm, sé lo toil isi. Ah, lo toil osi. Sé pa sa, la. La toil isi, la, koman i di sa, la, koman i di sa, la, avèk. Alé. Ah, son toc apré, i sa, alé, ti... Non, mé sa, mé na ka mami sa, alé, mi sa, mon bèl-mèr. Apré, la, koté koman i fé ? Ou la vi koman i fé, hein ? Ou mèt sa, ou mèt sa, ou tourn ali. Non, la, sa, mé, ouais, koman ? Fo tiré apré, la. Eh, non. Kèl sa ? Si li tir la, sé tiré. Par kont, la, rod de luil koko, ma di azot, hein. Oui, oui. De luil koko, fini. Parske la tèt momon la fé tonn. Tou lé zour, pas in pé luil koko. Non, mi vé momon i voi konmsa, moin, sa va. Sa, mé la, sa, mé, ouais, momon. Sé tomat, nou va bouz pé de rodièr. Alé, apré, sa, mé, ba. Apré, nou... Fo alé la. Fo fini la. Tir pa in pé de luil koko dedan. Parske son... Mèm la safran, mèm la safran, i pé pa de luil koko an mèm tan. Ouais, parske son tèt frazil, frazil. Hein ? Oui, mé sa la, sa, té fé avèk. Té amenn son momon. Pou ma tant laba. La, mèt son kou, son kou, son kou, son kou, momon parèy. Hein ? Hein, bon. Mé ousa ou la aprann tout sa, ou ? Avèk mon papa. Avèk out papa ? Ba. Sétadir dopi tan pti, ou lé la, ou ? Ah, dopi lé né. Dopi lé né, dopi lé né. Hein. Ou atann lo son dan mon zorèy. Hein. Ah bon, alor. Momon isi la bien grandi, non ? La bien grandi. Ah bon, é ou gingn la priyèr, tout, ou gingn fé ? La priyèr, pa aprann. La priyèr, pa aprann ? Mon dé frèr. Hein. Ba, anou, amoin plis kuizinié, nou. Kuizinié, alor ? Ouais, parske dan la fami, la, néna in pé dan la shapèl, néna in pé dan lo milié, néna in pé dan la kuizine. Hein. Fo la kuizine pou manzé, sinon koman i manz ? Ba oui. Mé apré, ou donn in koudmin dan la shapèl toultan konmsa. Apré, ou donn in koudmin dan la shapèl koman la, koman, parske amoin, isi, tout shové marmay, sé moin ki tien isi. Tout shové marmay, i tien. Tout sa i pas isi, sé moin. Hein. Apré, lo rès, mon bann frèr i okip. Ouais. Apré, mi okip bien la kuizine, moin. Ah bon ? Dimansh, la fé sèrvis. Hein, hein. É donk, amoin, mi okip bien la kuizine. Moin, mon kamarad, mon kouzin, hein. Hein, hein. Voilà. Hein. Bin, isi, tout lo moun dan la tradision, dan la relizion, mèm si. Tout lé dan la relizion. Hein. Apré, néna in pé la abandoné, néna in pé la rès la mèm. Hein, hein. Voilà. Sa ou vé fé. Ba oui. Apré, konbien tro shèr, si la relizion ma ba konm la ? Konbien shèr, konmsa ? Konbien tro shèr ? Rakont amoin in kou, la. Mé in kabri, li ariv a 2000, 3000 éro. Ah bon ? In kok, sé 40, 50 éro in kok. Hein. Mé talèr, i fé sèrvis. Ouais, mé i tié pa inn tou lé zour osi. Oubien, nou, kan nou fé isi, nou fé, la, nou fé in sanblan ni goulou domin, dimansh. Apré, nou na fèt Kali, nou na fèt Malimin, bon, nou na tout sa la. É shak fèt, i tié in kabri ? Non, Malimin, non, mé kom nou fé fèt goulou, tié in kabri. Hein ? Fèt Kali, bon, shak Bondié, shak in kabri. Hein, hein. Mé talèr, in kabri, i rovien o, é pou 12 000 éro, in kabri. Ah bon ? Bon, sa di, sa rozoint amoin, i rovien shèr. Ah, lé tro shèr, konm la. Konm la. Tout relizion lé parèy, hein ? Ah, oui. Ah. Moin, katolik, in pé moin shèr, moin. Ah bon ? Mintnan, si nou sa fé la relizion an fonksion de lo pri osi, pa bon. Ah, fo gingné, koman, Robinho, voilà. Robinho fé sèrvis. Ah bon, dakor, alor. Madam la, mon pé larzan. Sé bon. Voilà. Madam la, mon pé larzan. I paré ou néna bonpé larzan. Ah, ou tié bonpé kabri ? Si, sa va, alé. Voilà. Bin. Sa, mon sèr. Non, ou tié pa. Ah, ou tié pa kabri ? Ay, malgash, li, malgash. Hein. I paré ou tié bon kabri. Kan banna i koup kabri, ah, ou tié bon ? Alé, tini, ah. Ah, moin, mi manz. Ah, ou manz ? Ah, moin, mi fé ke manzé. Ah bon, alor. Sa, sé kosa ou antrinn mèt la ? La kol. Sa, sé la kol ? Oui. La kol, ou mèt dési lo fisèl konmsa. Konmsa, i kol. Konmsa, i kol lo bann drapo dési. É koman ou la fabrik la kol la ? Ah, sé la farine. Sa, sé la farine avèk dolo. Ah, la farine, la farine, la farine, i fé gato avèk ? Voilà. Avèk dolo, solman i fé la kol ? Voilà. Hein. É i kol trè, trè bien, hein, lé rézistan. Ah bon ? É dan tan lontan, banna té kol papié zournal dan la kaz avèk sa ? Avèk sa mèm. La farine avèk dolo. Voilà. Hein ? Égzaktoman parèy. Ah, dakor, alor. Donk, i rovien bon marshé, la kol la. Ah oui, bon marshé, oui. É i tien bien ? Ah, lé solid. Lé solid ? Ah oui. Hein. Sa la kolé la, sé sa pil. Sé lo koifèr i zèt tout sa apré ? I zèt koi ? I zèt tout sa dan la rivièr ? Ah non, sé lo shové. Ah, lo shové. Papa, ou va fé bizou la, hein ? Ah, ma pa fé bizou. Apré, ma di aou, hein. Lé bon, alor. Akoz ou la ont la ? Non, mi pa sa. Bon, mé sa va, alor ? Bin, lé bon, alor. Lé bon, alor. Bin, mèrsi bien. Bin, lé bon. Hein ? Nou artrouv. Nou artrouv, alor. Lé bon, mèrsi bien. Ah, de rien. Hein ? Artrouv dimansh pétèt. Lé bon. Ok, alor. Ok, mèrsi. Alé, à bientôt. À bientôt. Bravo, à bientôt. பொன்னடக்கம் பிள்ளையார்க்கும் என்னப்பா கண்ணடக்கம் பொன்னாளே.